Ja, hallo, wir machen heute mit unserem kleinen Mietwagen mal eine kleine Halbinsel-Rundtour und erkunden so ein bisschen die Umgebung des Hotels. Bis jetzt können wir schon sagen, dass sich der Mietwagen natürlich echt super gelohnt hat. Also wir waren auch schon in einer großen deutschen Lebensmittelhandelskette zum Einkaufen, haben uns da ein bisschen mit Wasser und ähnlichem ein paar Grundnahrungsmittel versorgt. Und jetzt stehen wir hier an der Straße, haben schon einen ordentlichen Teil von dieser Halbinsel quasi abgefahren und sind immer wieder begeistert, wie schön doch hier einfach die Natur auch ist. Und man sieht es wie in vielen Teilen Europas, wenn man da mal so ein bisschen aus den Orten rausfährt, dann zeigt sich die Natur halt einfach von ihrer schönsten Seite. So ist es hier in Griechenland, wo wir im Moment sind, ja auch. Und Fazit ist ganz klar, Mietwagen, meine Empfehlung, oder halt ein Zweiradroller, ähnliches wie was immer ihr da bevorzugt. Aber nicht nur im Hotel sitzen, sondern sich die Gegend anschauen. Deep within, here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one, diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up, life moves in ways that keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me, it's gone again. Sinking in, back on the shore, one foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you, a sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I know I'm floating on this dream, but soon comes morning. For now I'll embrace our wondrous sea. Ja, wir sind hier immer noch in diesem kleinen Restaurant im Süden der Halbinsel. Uns gefällt es ja richtig, richtig gut. Es ist, wir haben Joghurt gegessen mit Honig. Das war für uns mal etwas Neues. Ist anscheinend eine griechische Spezialität. Das hat richtig gut geschmeckt und auch der Blick auf die Karte, auf die Speisekarte schmeckt ausgezeichnet, weil wir hier in diesem Restaurant festgestellt haben, dass das Essen wirklich nicht zu überteuert ist, wie wir das schon an anderen Stellen jetzt gesehen haben. Und wir sind ernsthaft am Überlegen, ob wir hier vielleicht, das ist ungefähr 20 Minuten weg vom Hotel, ob wir vielleicht hier nochmal ein zweites Mal hinkommen, weil es uns hier einfach wirklich gut gefällt.
good to get inside in the water. Springtime here. And we are still in Europe. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated, oh. Jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night.